Cinta tekedung tekedung, pasti ada tekedung tekedung pada makhluk. Ngapa, Bang? Gue mau nanya sama lu, ini mah hari apa sih? Rabu, emang apa? Kata Kemis. Emang mau apa kalau Kemis? Ya kalau Kemis kan malam Jumat. Terus mau ngapain? Ya, malam Jumat, sampo masih ada. Sampo lagi bermasalah. Masalah apaan? Kagak ada duitnya. Ngutang nggak bisa ngutang? Kagak bisa. Kalau ini bisa, kalau ini. Kalau ini bisa. Kalau ini bisa, Bang, bisa buat beli beras sekarung.